Buenos días, mi gente. Aquí estamos en un diagnóstico en proceso. Este es un Mercedes-Benz. Este vehículo nos llega con pérdida de comunicación entre varias computadoras. Como pueden ver, el abre ignición no nos marca en qué gear está ahorita mismo. Y si escaneamos, no aparece ningún módulo en la línea de High Speed Powertrain. Ningún módulo comunica. Entonces aquí estamos en diagnóstico en proceso de este Mercedes. Vamos a echarlo a andar el día de hoy.